Kiti. Ati bana ga di phata di gamo. Ya wela batho le phetiso. O tla e khobela pele mo hlaka moso. Ya mmeganya. Le lebeletse ba tshedi ba mmino wa fa. Le the ka mahlahla. O ba e boka morena. Ama seriele sena tsa sa rodi. Pina ya ha ile tsena tla fumana ya sa mahlanya music. O tla thola Spotify, YouTube le TikTok. Ke tla leboa support ya rona tla ke kopa tshehetso mo rona. Madume ba tshehetsi botle ba mmino wa famu. Ya le dumedisang ke mohlaka motho go tla mahlanya music. Re tla ka lehlaso le leng le ntate Mokoko. Tšhalebe ke ya motse wa Kgobane. Tsena ke ntša tsa le go tloditse sa faswe. Go tla le wena. Re ke ntse se go sa mapeteng. Ke mo re ntseng re tlotla morena ka mo godisa ka mo babatsa. Le lebelle lehlaso leno le themeganya a go loka go marangrang Spotify, YouTube, le latele le TikTok, le latele le kapelo la mahlanya music le tsanele le femminona ka botlologo ka botshepehi botle bo teng le ka bokitlaetso. Jolo ka ke le motho ke ntse ke sheba ke bile ke ntse ke tsamaya di-condom ke le mohile hore bolatedi a se ba batho ba Basotho fela mmino mona wa famu go merabe yohle ye teng ka go sedikadikwe sa mmino bolatedi bo tla mafapheng ohle a bona ka le baba mme re kopa bolatedi bo matla ho ya pele re hodise mmino ona wa famu go bana o fupere nalane ya Basotho o fupere nalane ya merabe yohle ditšhabatšhaba tsohle tse tshelang kwa mo Afrika.